Om Bhuvaha, Om Swaha, Om Maha, Om Janaha, Om Tapaha, Om Satyam, Om Tat Savitur Varenyam, Bhargo Devasya Dhimahi, Dhiyo Yo Nah Prachodayat. Om Apo Jyotirasomritam Brahma Bhurbhuvah Swah Om. Om Shanti, Shanti, Shanti. మీకు నమస్కారం. आप सभी को नमस्कार। Nou bien kontan zordi, ankor enn fwa, nou devan ou, e nou ti pe koz lor Vivah Sanskar, e zordi nou pou terminn li zordi. Nou ti ariv kot Saptapadi. Met set pa ansam, ansam, nouvo marye, nouvel marye. E ki nouvo marye ti pe dir, letan ti pe met sa set pa la ansam? Zordi nou kontigne. Zordi nou pou dan seremoni maryaz, ena enn plas zis apre Saptapadi. Ena enn zoli mantra vini. Mama vrate hridayam dadhami mama, chittam anu chittam te astu. Nouvo marye pe dir avek nouvel marye, o nouvel marye, apartir zordi, to leker ek mo leker inn vinn enn. E mo leker pou fonksione dapre ki to leker oule. Mo leker pou ansam avek to leker, ki to pe oule fer, ki to oule dir, mo leker ansam. An dot mo, mo pou koopere ar twa. Nou ansam, aster nou leker inn vinn enn, e nou leker pou bate ansam. E nou leker pou bate ansam, e nou pou get dan mem direksion. Nou pou ale ansam. E anplis de sa, dan sa mantra la pe dir, to lespri, to subconscious mind, chittam, to subconscious mind, e mwa, mo lespri, mo subconscious mind, pou ansam. Seki to pe panse, seki to pe anvi fer, seki to lespri pe dir twa, koumsamem, mwa, mo lespri e mo subconscious mind, mo konsians, tou pou ansam avek twa. Pa pou ena okenn kontradiksion. Nou pou ansam. E se enn gran zafer, seki nouvo marye pe dir avek nouvel marye. Lamem, ou trouv so aksion, li nouvo marye pe poz so lame lor leker nouvel marye. E exak seki nouvo marye dir, mintnan, nouvel marye osi poz lame lor leker nouvo marye. Nouvel marye poz so lame lor nouvo marye so leker e li dir parey seki nouvo marye inn dir. Savedir, toulede kote, setaki pe fer so kamarad konpran ki nou leker, nou lespri, nou subconscious mind, li ansam Nou atma ansam, kan atma ansam, subconscious mind, lespri, leker, tou ansam, definitivman bann sans, tou pou ansam. Donk, toulede kote pe asir so kamarad ki vwala nou pou viv koumsa e nou pou ale koumsa. Bien, bien zoli sa. Zis apre sa, lerla, Mangalyam. Sumangalyam vadhurimam samet pashyata. So aksion isi, nouvo marye, li poz so lame lor fron nouvel marye. E sa so aksion pe donn li benediksion. Pe donn li so benediksion. E isi mem, nou bann anset, letan inn vinn Moris, samem sa plas la, inn dir li Mangalyam, e ena ankor enn de mantra, shlok dir pou, biensir, seki oule met sindour, li pou met so sindour isi. E seki kontan atas tali, Mangalyam, li atas li la avek sa mantra Sumangalyam vadhurimam samet pashyata, ena ankor bann lezot mantra e shlok fer isi. Isi, mo ti pou kontan dir, parski kote sindour, mo trouve zis pou seremoni maryaz, zot met li, finalman, ale, ale, sirtou bann zenn zordi, zot pa met sindour, pa bon ditou. Kanmem ou pe travay dan biro, kanmem ou pe travay dan lizinn, kanmem ou pe travay dan karokann, kanmem kot ou pe travay, fode pa ou onte, fode pa ou, kifer ena pou onte? Sa nou kiltir sa. Se enn souvenir maryaz. Donk, ou bizin met ou sindour. Pena nanye pou onte. Kifer bizin onte? Ou onte avek ou prop kiltir. Dayer, sari pa pe mete mem. Ou pe met lezot labiyman. Kisannla pou kapav dir ou kiksoz? Ou lib. Me omwin, sa sindour la montre ki sa souvenir seremoni maryaz ki ou Patidev, ou Bawa, inn met sa. E tanzantan, ou pou get ou, e ou pou get ou laglas mem, ou pou get ou dan mirwar, ou sa pou fer ou pans ki ou enn madam marye. Si enn madam marye pa met sindour, li pena tika, bottu, pottu, be, sa madam la, kouma li ete sa? Li parey kouma bann lezot. Pa mem kone ki li ete. E dapre nou kiltir, mo pa pe ofans ou. Ou kone dapre kiltir, dapre nou dharma ki inn dir, e boukou bann Indien, Indou dan Lenn dir, pa mwa ki dir sa. Si enn madam pena tika, sirtou enn madam marye pena so sindour, li pena so bottu, so tika, li, on dire enn madam vev. Lekontrer, ena madam vev pe met chandan, tika chandan blan. Ou pena figir, pena nanye, li dir ou sa kalite figir la pa gete, mofinn sa. Donk, silvouple, met ou sindour, met ou tika. Pena nanye pou onte, sa nou kiltir. Mintnan, lot parol pou Tali. A lokazion seremoni maryaz, pe atas tali, Mangalyam, Mangala Sutra, Mangalyam, tali. Lakord la, li kouler zonn, limem reprezant Mahavishnu, Narayana. E sa ti bout lor la, li reprezant Lakshmi. Lakshmi ek Narayana, zot atase, zot vinn enn. Samem ki nouvo marye pe donn nouvel marye a lokazion seremoni maryaz. Sa li res dan likou nouvel marye toultan, kanmem ki arive, ou pe al dan enn mortalite, kot ou pe ale, partou, partou, toultan, li bizin avek ou. Exsepte kan sa inn abime. Lerla ou sanz lakord la, me dan enn an, enn fwa normal, ou fer renouvelman lakord tali. Me sa li bizin ar ou. Si ou pe met lasenn, lasenn la lor, sa lot ti bout la, li deza lor mem. Lor, lor. Savedir Lakshmi, Lakshmi mem, kot Mahavishnu. E Mahavishnu, li reprezant Shanti, Shant Akaram, Bhujaga Shayanam, Padmanabham Suresham. Mahavishnu sa, Shant, lape, trankilite. Si pena Mahavishnu, nek ou ena Lakshmi ar ou, zis prosperite. Non. Prosperite, li bon, me san trankilite, kot prosperite? Si pena lape dan ou lavi, ki pou fer avek prosperite? Si pena Vishnu dan ou lavi, zis Lakshmi, ki pou fer? Non. Donk, touletan, ou lakord tali bizin ansam avek sa ti bout lor la. Lakshmi Narayan bizin ansam, lerla li konplet. Sinon, li pa pou konplet. E vwala, enn tipe, an bref, mo'nn dir ou apropo Vivaha Sanskar. Pli tar, si nou gagn lokazion ankor, nou kapav koz lor sa Vedic Vivaha la. Ved mantra Vedic. Aster ena so Pauranik Vidhi pou Vivaha Sanskar. Sa, pli tar, kan nou gagn lokazion, nou pou koz lor ki ena dan seremoni maryaz, sirtou Pauranik Vidhi. Pou zordi, vwala. E nou pou rezwenn merkredi 23 prosin. E 23. Le 23. Mo pe panse le 23 nou pa pou kapav zwenn. Nou pou zwenn lindi prosin plito. Lindi prosin. E le 28. Le 23 nou pa pe kapav zwenn. Nou ena enn langazman. Savedir le 28 septanm, apartir 5 er, nou pou rezwenn pou nou koz enn lot sanskar ki apel Vanaprastha. Ki vedir Vanaprastha? Lindi prosin, le 28, apartir 5 er, nou pou fer enn refleksion lor la. Dhanyavad.